Banyak hana tuha peureuet. U likot meunan cit. Ya, beuna pré tanoh bak tapeureuet ie. Meunyoe hana, teupaksa payah peugöt syarat. Meunyoe han jeuet tapeutreun ie hana meulalui dan dak rumoh gob, ka payah peutreun rumoh gob, peugöt peurdamaian, jok péng. Ya, meunan kan? Jeuet meuitem kan. Meunyoe han item ka keuh bloe rumoh-rumoh jih, beurangkat tanyoe kan. Nah, meunan. Au ay yajriya ma'an nahri fi ardi ghairihi. Ataupun bahwa mengalir air sungai, sungai nyoe lueng kan, lueng ubit, pada bumi lainnya seseorang, liyasila ila ardihi, supaya bahwa sampai kepada buminya, atau tapeugah perdamaian, tanyoe na tanoh, na tanoh blang. Han trok ie bak tanoh tanyoe, karena hana peugah lueng umum. Tapeugah perdamaian ngon péng. Ya, maka untuk peulé ie. Rot tanoh jih, beutrok udeb bak tanoh tanyoe tadi, kan. Boh tanoh blang, boh tanoh glé. Nyang ranan jih peugah perdamaian. Au ayyalqiya salju min suthihi ila ardi ghairihi. Atau bahwa membuang salju daripada sotohnya kepada bumoe lainnya seorang. Atau musim dingin, kan? Ka keunong salju dum bak bintéh, bak ubông. Hana ho taböh tanyoe, hana tanoh teuh, kan? Dipah bangunan. Taböh lampôh gob, peugah perdamaian nyan jeuet. Meunyoe hana peugah perdamaian, han jeuet, kan? Han jeuet böh ju ureueng gaho. Wa hadza sulhu fi ma'nal ijarah. Dan bermula ini perdamaian pada makna sewa. Artinya yasihu bilafziha. Artinya sah ianya perdamaian dengan lafainya ijarah, lafai sewa. Tapi pada hakikat jih kon perdamaian nyan. Nya, ban peulé ie rot jarak gob, peulé ie rot blang gob tajok péng, nyan pada hakikat droe jih ijarah, sewa. Sewa jarak gob, sewa tanoh gob. Teuma pakon geukheun perdamaian, nyoe inoe geupeumeu'ah, geupeumeu'ah bak kheun. Nah, sabab jih göt lafai perdamaian dan lafai sewa. Nah, lagèe tanyoe gaji gob, nah. Gaji ceumeucok, gaji jak u blang. Nyang inan pada hakikat droe jih kon gaji nyan, sewa. Padum kusewa kah siuroe? Keupeue nyoe? Hai kaya, jak ceumeucok bak lôn, atau ka ceumangkôi bak lôn siuroe, padum kusewa? Ya, hakikat droe sewa ureueng nyan, tasewa geutanyoe, tapi hana takheun sewa, takheun gaji, padum gaji kah siuroe. Nyan geupeumeu'ah. Nyoe meunan cit, bak peulé ie rot bintéh gob, rot aneuk lueng gob, nyan geukheun sewa, tapi geupeumeu'ah kheun perdamaian. Nyan, wala yadurrul jahlu biqadri ma'il matri, dan hana mudarat jahil dengan kadar air hujan. Nah, teuma pakriban tasewa hana meudum meureuet ie ujeuen. Padum meureuet ie ujeuen ateueh ubông geutanyoe, itreun lam jarak jih. Keunae tabileueng nyan, kan? Nyan hana mudarat, kheun hana peue-peue, hana meudum. Li'annahu la yumkinu ma'rifatuhu, karena bahwa sungguhnya tidak mungkin oleh mengenalnya, karena nyan hana mungkin tatuduh rot ie ateueh ubông. Lakinna yusytaratu bayanu maudhi'il ajra, akan tetapi disyaratkan tapeunyata teumpat-teumpat peulé. Tapi peulé, teumpat peulé ie nyan payah peugah, walaupun hana meudum ie kan. Nah, nyoe ho rot peulé. Nah, kan. Wa tawilahu, dan panjangnya, jiôh ilée éh na. Wa ardahu, dan leuntangnya, rayeuk. Rayeuk tapeugah jarak ubena. Wa amqahu, dan dalamnya, lhok. Wa ma'rifatu qadri suthi, dan mengenal lom kadar sotoh, allazi yanhadiru minhul ma, ya, mengenal kadar sotoh nyang turun daripadanya oleh air. Nah, nyan kadar turun ie, sabab bintéh nyan, nyan beumuduh. Wa sidqul ladzi yanhadiru ilaihi ma'a ma'rifati quwwatihi wa dhu'fihi. Dan mengenal lom sodok yang turun kepadanya air, beserta mengenal kekuatannya sodok dan lemahnya, nyang beumuduh cit. Padum keukuatan bintéh jih. Nyan, kan? Bèk geuhon ie teuk, kan? Geuhon ie teuk ka hai theun. Nyan, kan? Wa dhu'fihi, dan leumahnya. Ngat mubi beugöt. Nyan, kan? Wa taqyidi bi ghairil ghasalati fil awwali wa bil ardi fis saniyati min ziyadati. Dan beureumeula kayét ku deungon bukon ie basuhan, ya. Kon ie seumeurah. Nyang peugah nyang jeuet tapeugah peunamaian kon ie seumeurah. Nyang ie seumeurah pakriban teuma? Nyan payah taböh jih, kan? Payah tamon, tangkot, taböh. Karena kuto bintéh jih. Ya, pada yang pertama, dan kayét ku deungon bumi pada yang kedua, daripada tambahan ku. Fa kharaja bihima suluhu bimali ala ajra'i ma'il ghaslati. Maka keluar dengan keduanya, keduanya air hujan, ya, maka, dan air sungai, ya, dengan harta di ateueh piléh ie basuhan, dan wa ilqa'i ma'is salji ala sudhi, dan membuang air salju di atas sodok. Fala yasihu, maka tidak sah. Jadi nyang han sah, talakée piléh ie seumeurah geutanyoe, atau böh ie salju ateueh bintéh jih. Nyan han sah. Pakon han sah? Li'annal hajata la tad'u ilaihi. Karena beusungguh hajat tidak terseru kepadanya. Karena peureulée, kan? Wa fi saniyati dararatu zahiri. Dan pada yang kedua, meudarat lahé. Bak nyang pertama bunoe, böh salju ateueh bintéh. Nyan hana peureulée, ya. Böh di lam bumoe, lam tanoh jeuet. Nyang keudua, peuilée ié seumeurah. Nyan jeuet keu meularat. Walau tanaza'a jidaran aw suqfan baina milkaihima, dan jikalau berbantah-bantah oleh keduanya akan dinding atau sokok, bintéh atau ubu, akaru. Nyan, bukan nyoe ata lôn, nyoe bintéh lôn. Keuneuk teuk kon bintéh lôn. Ubông meunan cit, ya, baina milkaihima, antara milék keduanya. Fa in ulima annahu mabniyun ma'a bana'i ihdahuma, maka jika diketahuikan bahwa sungguhnya dibangunkan beserta bangunan salah satu keduanya, ka'an dakhala nisfu libanatin, seperti bahwa masuk seunisfu, siteungoh, sebahagian bagi bangunan. Kulla minhuma, tiep-tiep pada keduanya. Fil akhar, pada yang lain. Au kana saqfu azjan, atau adalah sokok itu azjan, terbatas bina. Falahul yadu, maka baginya itu kekuasaan. Lizuhuri amaratil milki, karena lahé tanda milék, bidzalika, dengan demikian. Sakaru. Ya, karu masalah bintéh ngon ubông, ya. Mampu jih karu, ya. Kan karu. Ya, ka tateupeue bak tapeugah lagée, ya. Karu nyan hana meucéh karu watée geutanyoe, kan. Karu watée trok bak aneuk geutanyoe eunteuk. Sabai jih hana yue tapeugah. Nyan, ban nyan geuyue kalon. Hôi tamong bintéh nyan, atau ubông nyan ho brat. Nyan, ho nyang brat keunan geuyue huköm. Nyan, geuyue huköm bintéh nyan atau ubông, karena lahé tanda milék dengan demikian. Nyan, nyan, fayuhlafu wa yuhkamu lahu bil jidari, maka disumpahkan dan dihukumkan baginya dengan jidar, dengan bintéh, atau bis suqfi, atau dengan ubông. Ya, tapi payah sumpah cit. Ya, tanda nyang sidroe ureuëng hana tanda rot keu jih. Nyang sidroe ureuëng na tanda. Nyang tapeusumpah Ureuëng nyang na tanda, nyang hana tanda hana peureulée meusumpah. Ya, jadi hana tanda bacut. Illa an taqwima bainatan, keucuali bahwa jipeudong ia akan saksi. Keucuali nyang hana keuteurangan bunoe, BO pih hana mungken nyoe ikah. Hana mungken sama sekali. Nyan, tapi jih saksi na. Nyan saksi pih gab-gab that. Nyan geupeusumpah jih meunan saksi. Bi khilafihi kama sayati. Deungon khilafnya na saksi seperti barang nyang lagi akan datang. Wa fi makna ilmi bidzalika ma law baniya ma dzukir ala khasybatin tarfiha fi bina'in ahadihima, dan sabit pada makna mengetahui. Guna tateupeue, ya. Tateupeue bahwa nyan brat keusimpulan jih. Nah, jinoe kon tateupeue, tapi tanda. Dan sabit pada makna mengetahui dengan demikian barang. Jikalau dibangunkan barang telah sebutkan di ateueh khasybah, di atas kayu ujungnya bangunan, pada bina salah satu keduanya, nyang ka meupeugét di ateueh ujong bangunan. Au kana ala tarbi'i, atau ada ia di atas persegi, bina'in bangunan, ihdahuma salah satu keduanya. Samkan, itu tinggi, wa taulan dan panjang, duna akhar, ketiadaan yang lain. Nah, nyan lagée mengetahui cit, kan? Takalon leubeh panyang ata jih, leubeh tinggi ata jih. Ha, tapi droe teuk ét, berarti geuyue hukôm ureuëng nyang leubeh panyang. Ha, bintéh nyan. Geuyue hukôm ureuëng nyang leubeh tinggi. Wa illa, dan jika tidak, artinya wa illam ya'lam dzalika, illam yu'lam dzalika. Dan jika tidak diketahuikan demikian, han tateumé, nyoe ho tahuköm. Nyoe bintéh nyoe ka karu, soe tahuköm. Hana tanda, ileumé hana, tateupeue hana, tanda hana. Bi anin fasala an banaihima, dengan bahwa berpisah daripada bangunan keduanya. Ngon bangunan sinyoe hana teubée, ngon bangunan sijih hana teubée. Awittasala bih, atau meusambong dengannya, walam yumkin ihdasuhu, dan hana mungkin oleh datangnya, au bibina'in, atau dengan bangunan, ihdahuma, satu keduanya. Wa amkana ihdasuhu min anhuma, dan mungkin oleh datangnya daripada keduanya. Au kana lahu ala jidari khasbi, atau ada baginya di ateueh dinding kayu. Nyan falahuma, maka bagi keduanya. Artinya yadu, yadin, kekuasaan, li adamil murjahi, karena tidak ada yang dikuatkan. Ya, karena diteupue. Karena meupisah. Ya, nyang karu nyan meupisah ngon bangunan sinyoe, meupisah bangunan sijih. Atau meusambong, tapi hana mungken. Hana mungken keu jih, hana mungken keu sijih. Ya, nyan geuyue hukôm laju bandua. Nyang meunan nyoe, bandua na hak sidroe. Karena hana brat siblah saho. Ya. Fa in aqama ahaduhuma bainatan, maka jika jipeudong oleh salah satu keduanya akan saksi. Ya, sidroe na saksi teuma. Bak hana tateupeue nyan sidroe na saksi. Lôn na saksi nyoe pat. Nyoe ata lôn. Annahu lahu, bahwa sungguhnya baginya. Baginya ureuëng peudong saksi. Au halafa, atau bersumpah ia. Wa nakalal akharu, dan menolak oleh yang lain. Ya, sidroe na saksi, atau hana saksi, tem meusumpah. Sidroe teuk han item, lôn meusumpah-meusumpah han kutem. Tapi nyang nyan ata lôn. Dan meunyoe takah ka meusumpah teuk, hana lôn meusumpah-meusumpah hana. Nyan meunyoe ka meunan, qudiya lahu bih, dihukumkan baginya ureuëng nyang na saksi atau nyang tem sumpah bihi dengannya, dengannya jidar bunoe cit. Nah, wa illa, dan jika bukan, kon lagée nyan surah lom. Bi an aqama kullu minhuma bainatan, dengan bahwa jipeudong Oleh tiep-tiep pada keduanya kan saksi. Bandua na saksi. Ya, peugah. Bulan nyoe na saksi, bulan jih na saksi. Au halafa li akharin ala nisfi. Atau jimeusumpah, sumpah bagi laén di ateueh siteungoh. Alladzi yusallimu ilaihi, yang telah diserahkan kepadanya. Wa in kanad da'a jami'u, sekalipun adalah yang didakwa sekalian. Au nakala an yamini, atau jinakal daripada sumpah. Ja'ala bainahuma, niscaya dijadikan di antara keduanya. Bi zahiril yadi, dengan lahir kekuasaan. Nah, meunyoe bandua na saksi. Saboh. Nyan geubagi dua. Ataupun hana saksi bandua. Tapi nyang sidroe item sumpah seubahagian, seubahagian teungoh item. Nyan geubagi dua cit. Nah, atau nakal sumpah. Nah, meunan kan? Nyang siblah nakal sumpah, siblah item sumpah. Nyan bagi dua. Karena lahé kekuasaan lagée nyan. Fayantafi'u kullu bihi mimma yalihi alal adati. Maka icok manfaat oleh tiep-tiep dengannya daripada barang yang mengiringi akannya, di ateueh adat. Jadi, icok manfaat nyang toe ngon jih. Nyang jiôh icok manfaat lé gob. Wa yabqil khasyabul maujudu, dan keukai oleh kayu nyang maujud. Ha, kayu nyang na inan, ha, bék pinah. Alal jidari, di ateueh dinding. Bihalihi, deungon keuadaannya kayu. Li ihtimali annahu wudi'u bil haq, karena mungkin bahsungguhnya diletakkan dengan kebenaran. Wa tattadihu mas'alatul halfi bima zakaruhu fid da'awi wal bayyinati annahu in halafa man bada'a qadhi bitahlifihi fa naqalal akhar. Dan trang oleh masalah sumpah dengan barang yang telah sebut mereka itu akannya pada dakwah dan pada keterangan, bahsungguhnya jika jimeusumpah oleh ureuëng-ureuëng nyang geumula oleh kadhi deungon sumpahnya, wa naqalal akharu, dan pindah oleh nyang laén ba'dahu seusudahnya, halafal awwalul yamin, jimeusumpah oleh ureuëng pertama, jimeusumpah oleh nyang pertama akan sumpah, sumpah mardud. La yuqdiya lahu bil jami', sungguh dihukumkan baginya dengan sekalian. Termasuk kuat dalam sumpah. Nyang pertama, ureuëng nyang geumulai sumpah lé kadhi, meusumpah kah. Jimeusumpah laju. Sidroe teuk han item nyang kuat keuterangan keu jih. Ataupun jimeusumpah jih meusumpah mardud, ya. Meusumpah mardud, dikheun lé kadhi meunyoe ka peugah nyan ata kah, meusumpah. Oh, ilôn han kutem. Ya, ya. Meusumpah jih mantong. Ni peugah jih nyan kon ata lôn, jih meusumpah. Jih meusumpah teuh jih ureuëng nyang keudua, nyan meusumpah mardud. Sumpah gob tulak, sumpah gob hantu. Nyan kuat keupada ureuëng nyang meusumpah. Nyan huköm jih keu jih mandum. Wa in naqalal awwalu ghariba tsani fil yamini, faqad ijtama'a alaihi yaminun nafi bi nisfil ladzi idda'ahu sahibahu. Dan jikalau jinakal oleh ureuëng nyang pertama, jipinah sumpah lé ureuëng nyang phon, ilôn han kutem meusumpah. Wa raghiba tsani fil yamin, dan gemar oleh ureuëng nyang keudua pada meusumpah. Nah, nyang keudua galak jih. Nah, nyang ka tem kah piôh kah, peumubuet lôn. Jeuet lôn meusumpah. Nah, faqad ijtama'a alaihi yamin. Maka sungguh meuhimpon atasnya oleh dua sumpah. Bagi sumpah bandua. Kah meunyoe ka peugah ata kah meusumpah. Kah meunyoe ka peugah ata kah meusumpah tadi. Soe nyang han tem meusumpah, até kon. Nyang sidroe han item, nyang sidroe teuk ka lheueh meusumpah. Nyang keu lé tadi ka tem meusumpah saboh teuk, ata jih. Nyan, huköm saboh teuk ilôn, meupeuet teuk pih jeuet. Nyan geuhuköm ju keu jih bandum, nyan gana jih ka dua boh sumpah. Nyan, dua boh sumpah. Faqad ijtama'a alaihi yamini, maka sungguh meuhimpon atasnya dua sumpah. Nafi li nafsi, bagi keu nafsi, bagi siteungoh. Alladzi da'ahu sahibuhu, nyang teulah dakwakan nyan lé sahibnya, lé ngon jih. Nyang siteungoh jipeubeutôi jih, nyang siteungoh teuk jipeunafi ata ngon jih. Nyang phon jimeusumpah, nyan beutôi ata lôn. Ka sidroe teuk han tem meusumpah, meusumpah sigoe teuk jih. Berarti nyan kon ata jih. Ha, kan? Siteungoh jimeusumpah keu beutôi jih, siteungoh jimeusumpah jipeusulet ngon. Wa yaminu isbati li nisfi, dan satu sumpah meuseubut bagi sinisfu, allazi idda'ahu huwa, yang didakwa ia akannya oleh dianya sendiri. Ya, fahal yakfihi al-ana yaminun wahidun, yajma'u fiha al-isbat wa nafi, au la? Maka adakah memada akannya sekarang oleh sumpah yang satu, yang menghimpun padanya oleh subut dan penafi, au la, atawa tidak? Nah, au la budda min yamini lin nafi, wal akhari lil isbat. Atau tidak boleh tidak daripada sebuah sumpah bagi penafi, dan yang satu lagi bagi isbat. Nah, di mana ureueng tanyoe? Teuma meuseu jimeusumpah sigoe ju, bak sumpah nyan jipeugah nyan ata jih, jipeugah kon ata ureueng nyang dakwa jih. Sumpah sigoe, peue beumeucéh dua goe meusumpah. Nyan pakriban. Wajhani, itu dua wajah, dua pendapat. Asahuhumal awwalu, bermula yang sekuat-kuatnya dua-dua boh wajah itu yang pertama. Ya, yang pertama kheun meumada tiga sumpah ka sép, dua pui kheun, ya, dikheun. Geukheun demi Allah, nyan ata lôn kon ata jih. Nyan kheun saboh sumpah. Meunyoe dua boh sumpah, óh lheueh kheun demi Allah, nyan ata lôn. Piôh ilée, nyan teuk kheun demi Allah lagée teuk, nyan kon ata jih. Nah, tapi inoe nyang kuat, jeuet sigoe meusumpah, dua pue peugah. Fayahlifu annal jami'a lahu, la haqqa li sahibihi bihi. Maka jimeusumpah ia bahwa sekalian dinding tersebut baginya, nyan mandum ata lôn. Ya. Nah, itu demi Allah. Nyan mandum ata lôn. La haqqa li sahibihi bihi. Tidak ada hak bagi sahibnya padanya. Nah, jih hana sempurna pih na. Au yaqulu la haqqa lahu fi nisfi, atau jikheun baginya, ataupun jikheun tidak ada hak baginya pada nisfu jikheun. Demi Allah. Ijih hana meusiteungoh pih na. Allazi yad'ihi, yang telah dakwa ia akannya. Wa nisfu akhari li, dan bermula siteungoh yang laén bagi lôn. Ya, keu jih. Nah, ikheun demi Allah. Ijih hana meusiteungoh pih nyang ka idakwa nyan ata jih. Kon, peue cit nyan ata lôn. Ya. Ya, nyang lôn peugah pih ata lôn, nyang jih peugah pih ata lôn. Hai meusumpah. Jih han item. Nyan ka keuh ka hukôm keu jih. Nah, meunan cara kan. Hai peue cara nyoe dah teukeudi singoh. Ka teupeue lé tanyoe lam gampông kan. Ka jeuet keu tukang sidang-sidang ureueng kan. Nyan, bah nyang keuban cara tasidang. Ingat teuh kan. Ingat na tabeuet kitab Fathul Wahab. Tang teura lumbôi 250 kan. Nyan, teuka beurasa karu. Bah meunan bak kualok kitab lé kan. Ureueng awam jih asai ka iju kitab kuneng nyan hai peugah hai meudawa lé. Teungab laju, tanyoe bitan jeuet jih ka leubeh lom. Lom mantong kan. Lom mantong. Surah teuingat kan. Lom mantong, kalu-kalu ada. Ya, ureueng jahé ngon kitab. Ya, hana ya ureueng jih kitab. Ha, lagèe ureueng hantom jak meuseujid kan. Nyan i luwa meuseujid kon hai jeuet peugah haba. Peugah haba nyoe ka toe ngon meuseujid. Ma mantong i luwa, mantong i luwa pih bèk. Lagi hantom jak meuseujid. Tapi nyoe ureueng ka biasa pandai na, surat-surat dalam meuseujid. Jadi hana yo ide kan. Ya, wallahu a'lam bishawab.